Gortote odoo. Wolaphote poletiku sharramaanchi kaa'laanchu Piroofesere Harqe Harooyyehu ilamihunni 24 dirisinni tenne kalqenni reyotenni baxxino. Madaarshisi amanyootino Hawaasa Gebreeeli amma'note mini hoowe giddoonni harinsoonni. Yisaaq Fiqruhu amanyoote harunsino. Tonaonsu shoyilliina mitte maarote dirira Hulate woradi Gaasete olliira ilamino. Tonaonsu ontaana lamalate kayinni rososi hanafinotanna tonaonsu leyana leete qarqartora Itophiyu deerrinni rosaanote poletiku sharro biso ikkitino Yirgaalamete layinki dirimi rosi minirano tenne millimillo biso ikke Harqe Harooyyehu poletiku sharrosi ABCD hanafino. Kaa'laanchu Pirofeesere Harqe Harooyyehu tonaonsu leyana settetenni hanafe sharrote korinni Keeniya, Taanzaaniyanna Zaambiyaho usuramino. Wirro higasinnino Darge Itophiyu mereerimu usuru mine usurteenna mitii'minotano dhaggesi leellishshanno. Hatte yannara Keeniyaho Nayroobi, Taanzaaniyaho darga darga Zaambiyu geya lekkate taranni raataawanni usuramanni gobbate gashshooti suwaranna dagate heeshsho woyyaabbara wotto laino worbaati. Adde Harqi gedensaannino Zaambiyunni Keeniya hige Ihaappu amuraate irkissanno Soojjaati Afriki Itophiyu Rosaano Mittimma Maamara miillasi ledo xinte sharramino. Hakko maamari giddo hee're Dargete gashshoote tiyyidhanno xinnoolla borro borreesse gobbate giddora tunnuuqisanni sharramino. Gedensaannino Ihaappu qodho sharro kaajjishate Keeniyunni gobbate giddora eanni Keeniyu qodhaanonni amadame usuru mine tugamino. Aadde Harqi usurunni tidhamihu gedensaanni Keeniya hige sharrote injo adhara su'masi Ibrahaam Mohammedi widira soorri're Nayroobi Itophiyu Imbaasera sao xa'mi're gobbate giddora eihu gedensaanni Oomote xeichira sanfoonnita Darge sharrantanno qodhote gaamo miila ikke lowo sharro sharramanni saino. Tennenni Dargete gashshooti amadesi sase diro woyinete tuginosi. Aadde Harqi marro marro usuramanni usuru ministircha yaannota kisote su'ma darawosi uytannasi keeshshino. Aadde Harqi tonaa honsayina lamu maarote dirinni hanafe lamu kuminna lamu maarote diri geeshsha dagate riqiwamaano amaale mini miilimmanni tonaa honsayina shoolunni 958 maarote diri geeshsha kayinni IFEDIRI farcote ministerimmanna hattono sivil servisete Addis Ababunna Hawaasi yuniversitubbarano seeru rosiisaanchimmanni kaa'laancho piroofeesere ikke keeshshasinna hattono Itophiyu eote biilloonyira Itophiyu Broadcasting Korporeetete boordete gambisaanchimmanna addi addi sooreessimmannino dagasi owaattinota xaggesi leellishshanno. Aadde Harqi 952 maarote dirinni Sidaamu daga qoqqowunni tantanamate xa'monsa albisse hadhu yannara isino albaanni massaginota hatti xa'mo kayinni badhera qolle yitanno hajajo daggu woyteno wirro lame arrawo dicoyi'reemmo yee tiyyirasinni biilloonyunni shorrame galanno mininni fule lowo mitiimma lainotano kullanni. Tenne hajajonni horontanni diasseemmo, ani lame arrawo dicoyi'reemmo. Sidaamu lamu dananchihu lame arrawo dicoyi'ranno yee mitto arrawo coyi're dagate ammanamino halaali bareedaati. Aadde Harqi konni qaalisinni ministerimmatenni ittinsoonnisiha ikkanna dagate badhe wodha hoogasinni loosunni shorrame galanno mininni nafa fushshineenna Sidaamu daga taalleenyira woyya waaga baaxxe saino bareedaati. Aadde Harqi Itophiya lendanna shooli addi addi gobbora tonne hige usuramasi poletiku uurrinshasira yee xiiwamanni keeshshinotano hundi jaallasinna dhaggesi dhaggeessitannori leellishshanno. ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊው አልባ ሲዳሙ ክልል xammirate mabtesiiti ህገ መንግስታዊ mabteetina disharrafantawate tini di gedena diggawate hatteerano gedena digeemo qaama'ya disoorreemmo yee xa teo reyino sababe loosu shorreenna ministerimmate shorreenna buxe wole jiro disabassaphino dimooraancho nitsuhe mannaatina teo reyora dagge iillishshinosite hakkii shorrineenna hakkii baddalame hakkii tangalaattae teo reyora mansae ikkitooti idimeelo yanniweelo sireyino. Harqeedo mannu agurina ani afe digudoommo. Mannu hedosi afa hooganna hanqannota agurranna Harqe minisira tanqa. Mitte yannara Sidaamu Televizhiine gaazexenyi Yisaaq Fiqru assinosi qaali xa'mora Baabba Zalaqaashi minaamasi minaannise daafira coyidhino qaaleeti. Aadde Harqi galtinosi xissonni xagisi'ranni keeshshe Arfaasa lewunni lamu kuminna tonaa ontu maarote dirinni ilamihunni lamalayina shoolu dirisinni tenne kalqenni reyotenni baxxino. Aadde Harqi mitte galte sasu labballinna lame seenni ooso anna ikkanna madaarshisi amanyootino fiixu firu mootimmate bissanna addi addi bissa leeltinowa Hawaasa Gebreeli huuccattote mini hoowe giddoonni assinoonni.